March 25 thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Chin mipi nifatin ka thawngchim a ngai tawntu nan nan umnak cio ah nan dam lai tiah ka ruah i tutiang ka thawngchimnak thazaang ka petu nan dihlak cung zongah lawmnak bia kha van chim zong ka duh chih. Lai tuzaan le kan ruah ding pawl hi CNFA caah dollar 15,000 bak chungkhar pakhat nih an thaw timi thawngpang ṭha taktak kan theih i hi hna chungkhar hi an min zong kan van langhter lai i ram thumnak ah zei ram ah dah an um timi zong kha langhter khawh kan van i zuam lai. A tam taktak innchungkhar pakhat nih CNFA caah 15,000 bak dollar an thaw ko. Le thil sining kan van langhter te lai. Cun Kawlram mi nuva hna an umnak US ram ah i thahnawnnak a chuak timi thawngpang chia kan theih. Kawlram mi nuva hna amah le amah an i that timi kha thawngpang chia kan theih i thil sining a tanglei kan zoh te hna lai. Cun CDMC nih bomb an puah hnawh hna. Falam peng i a rak kaimi sac ralhrang Chin Chinland ralkap hna nih bomb an puah hnawh hna i nunnak liammi sac ralhrang an tam. Thil sining a tanglei kan fianter te lai. Cun sac ralkap nih tualchung mi panga PDF uniform an hrukter hna i an thah hna i an ruak an hlonh hna kong kha thawngpang chia kan thei hoi. Thil sining fiang deuh tiah tanglei langhter khawh kan i zuam te lai. Cun chung uk peng kahdohnak ah sac ralhrang ralkap a thimi an tam. Timi timi kha thawngpang thar kan thei ṭhan. Ralhrang a thimi an tam timi thawngpang thar kan thei i thil sining a tanglei kan vun fianter te lai. Cun le PDF Zoland nih nihin ah Laitui khua ah minung tam tuk an tlaih timi thawngpang kan thei. PDF Zoland cu Chin Brotherhood chungtel an si i zeiruang dah mino pawl an tlaih hna timi kha tuzan lei ah The Chinland Information nih ka van langhter te lai i pakhat hnu pakhat in kan zohṭi hna lai. Atu tiang kan YouTube channel subscribe tuahnak in thazaang na kan pek rih lo ahcun subscribe tuahnak in thazaang kan pek cio ding in sawm zong kan i sawm chih hna. Alright, CNFA bawmhnak a petu hna chungkhar kong kan vun langhter lai. Kalay rian ngeitu hna nih lawmnak ca an ṭial ning le thil sining tein khan aa rel in ka vun rel piak hna lai i CNFA caah US US dollar S 15,000 petu Pu Chan Tlung, Chan Tlung Thang Hliang le Pi Lucy Ṭial Tinpar Thang Hliang Thang Hliang te chungkhar cungah lunglawmnak timi kha khawngsing tlangtar ah an van tar. Thang Hliang timi cu an phunmi maw si zei phun dak timi kha cu raw ka van thei lo i nanmah nih van tuak te law. CNF caah Diamond Club family Pu Chan Tlung, Thang Hliang le Pi Lucy Ṭial Tinpar Thang Hliang, Bawdawt Len nu le pa cungah kan i lawm. Kum thong le kum 25 November thla hnu in CNFA dothlennak caah kum khat ah USS 12,000 cung a pe dingmi family hna hi Chinland Club Diamond member kan ti hna. Nihin March 25, kum 2026 tiangah US ram in Diamond member kan ngei hna hi family 14 an si cang. Cu lakah check a kan a kan ṭialpiak hmasa bikmi hi Pu Chan Tlung, Chan Tlung Thang Hliang family hi an si. S dollar 12,000 ṭial loin S dollar 15,000 bak a kan ṭialpiak. Atu lio CNA nih ralram ah ral an kah cuahmah. Phaisa kan herh ngai lio ah atu bantuk in dollar 15,000 a kan pe a kan pe cawltu Bawi Dawt Leng te chung an cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan miphun ca diamond diamond taktak an si. Pu Chan Tlung Thiang Hling family hi US ram Utah State Salt Lake City ah sushi company nganpi a ngeimi kan chim millionaire an si. A luancia a luancia a luanciami caan zongah kum khat S 15,000 nak tam in CNF Chinland Club ah an rak pek zungzal a rak pe zungzal mi kan miphun kan nu kan pa taktak an rak si. Fanu pathum Pathian nih thluachuah a pek hna i an fanu upa bik a min Bawi Dawt Leng Thiang Ling a si caah Bawi Dawt nu le pa tiah kan auh hna. Bawi Dawt pa hi Hakha khuathar a si i Bawi Dawt nu hi Hakha Cawbuk a si. Bawi Dawt nu Pi Lucy Ṭial Thang Hlin a pa cu kan Chin politicians le dothlennak a tuahmi tam deuh nih kan theihmi thleicia thleicia Doctor Philip Khi Mang Siangzi pa a si. CNF dir CNF radirka 1990 hrawng ah hin Doctor Philip Khing Mang cu Aizawl ah mizaw tampi a damter hna caah phaisa tam taktak a ra hmuh. Cu a phaisa hmuhmi 80% hrawng hin cu CNFA caah a ra hman. A inn a inn ah khual a tlawngmi hi 20% lengte hna kan si tawn tiin CNF kan pale nih an kan chimh. CNF a ṭan ruangah India cozah nih an ra tlaih i fak ngai in hremnak tiang a ra tuar. Amah bantukin kan Chin miphun a dawmi an ra um an, an ra um caah nihin tiang CNFA kan, kan dohthlennak ṭhawng ngai in a kal khawhnak hi a si. An, an nu an pa le pawl chan in nihin ni tiang CNFA caah an sining vialte le an chawva tampi a petu Pu Chan Tlung Thianghlim le Pi Lucy Thang Hlim cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei tiah van nawl kan duh ko timi kha kalei ṭuanvo ngeitu CNFA lei nih Chin mipi sinah lawmhnak bia an chimmi le ram caah an thawhmi kong in pehtlai an langhtermi kha si. Le kei keimah nih zeidah ka hin van langhter ka duh ti ahcun cheukhat nih dothlennak hi a thiang lo a ṭha lo tiin kan aupi i kan khuangpi. Asinain pu atu ah um, tangka dollar 12,000 an tu ko mi hna 15,000 a petu hna chungkhar Pu Chantlung uh, Thang Hlin le an chungkhar hna dirhmun va zoh selaw an background an pa ti ko selaw an pa nih cu hlan ah felfai tiang ram caah rian ra ṭuan i CNFA caah a ngeimi dihlak chaw le va a ra pek. Mah ra pekmi thawng i a fale zong an ṭhangcho i atu nai ka ka chim cang bantukin kha billionaire millionaire ah na chuah miphun dang ram zongah mirum ah na chuah. Le dothlennak he a thiang lo e Bible he kal le Khrihfabu tangka hman e kan chawva kan pek e ti phun ah au khuangmi pawl mi zeiruang dah kan tluk lo timi te zong kha ruah chih awk a um. Ramca rianṭuan hi biaknak he ai tel. Ramca rianṭuan hi cahawl cun biaknak le thil dangdang he a pehtlaimi si caah kan ram a him lo ahcun kan biaknak zong a him lo. Kan ram a him lo ahcun kan caholh zong fim a him lo. Le chim duhmi cu hi bantukin ramca biatak tein rian a ṭuanmi hi thluachuah zong an hmuh i midang sinah Pathian a cuaihlan a cuaisan hna i millionaire mirum ṭhe ah na chuah timi kha chimchih ka van duh i nang le kei teh tutiang ah ramca zeidah kan ṭuan cang timi zong kan thinlung ah ruat hna usih law i check hna usih. Minung timi cu thluachuah hmu duh lomi kan um lo. Le zei bantuk phun in dah thluachuah hmuh na duh ve timi zong kha tuzan le keimah nih challenge tuah chih ka van i duh hna. Atutan um, hi bantukin Pu Chan Tlung Thang, Thang Hliang le Pi Sui Ṭial Thang Hliang chungkhar hna nih ram le miphun caah le kan ralkap hna ca tiin chaw le va an thawhmi hmuh tikah lung a lung a nuam i upat awk an tlak. Midang Chin midang zong nih i cawn cio hna usih timi ka chim ka van duh i Pu Chan Tlung le chungkhar family Pathian tu nih a herh ning in thluachuah in pe hna sehlaw in chap ko hna seh timi zong kha The Chinland Information nih tuzang lei ah a van langhter chih le chimchap ka duhmi an si. An fale zong siangkainak ah siseh education lei a dangdang lei Pathian tu nih bawmh ko hna seh timi kha ka bia ka donghter. A tanglei Myanmar Kawlram mi nuva hna US ah an an i thah buaibainak ruan nunnak an la timi thawngpang chia kan theih. Le hi hin ka lei thawngzam hna nih a tawinak in a van langhtermi kha ka van langhter chin lai i US California Sacramento ah a ummi Myanmar rammi nuva Htun Htun Win le Rose cu March ni 20 ni ah khan an inn, an inn chungah an ruak in hmuh an si i an, an fate cu nungdam in an chawn khawh an chuah an chanh khawh kong ṭuanvo ngeitu lei nih March ni 24 ah thawngthanhnak an tuah. An pa hi kum saupi thongtlami a si i thonginn in a chuah hnuah a nupi he bia an i el i a nupi cu a vialte a si. A fate cu thinphang le ṭih tuk in a inn cun a chuak i an innpa hna sinin palek a chawnh ti si. Palek pawl an inn an phan tikah innchung ahcun an nuva in an rak thi cang. A nupi a thah hnuah amah le mah zong i thah dawh a si tiah palek pawl nih cun an chim. An nuva karlak ah an buainak ruang hi theifiang a si lo tiah tiah theih a si. Leika zong zeidah comment comment tuah ka van duh ti ahcun Kawlram mi tel in Chinmi kan tlawm te. Miphun dang sinah a tlawm tukmi Kawlram miphun kan si. Kanmah le kanmah i thah i nawn hei timi thawngpang tete theih. Tiva a pam hei ti te inn cungah zuang hri ai awk hei timi thawngpang tete theih tikah ngaih a chia. Vawleicung ah vawleicung ramdang khi zoh hna usih law Kawlram mi anmah sinah cun Kawlram mi cu mi tlawmte kan si. Mi tlawmte kan si tikah pakhat le nuva kan si ai daw ding. Cun mipi lei kan si zong ai daw ding. Pakhat le pakhat a dirkam ding lawngte kan si. Asinain khattelei ah i hmuh thiam lonak tete ruang i a cangmi thil tete zong va um ve i zei si poah ah hi bantuk thil in cun hmailei ah chungkhar ah cang ti hlah seh timi zong kha kem midang zong nih i cawn ve hna hlah usih. Pakhat thinhun ah cu pakhat nih theithiam, pakhat ah thin pakhat nih a theithiam ah pakhat nih theithiam te pawl kha mah pawl kha a ṭha bikmi an si. Minung timi cu bia i el ding, kut i thlak, i vuak, namte hna i saw hei ti hna kha cu sullam ngei lomi pa rian zong si lo, nu rian zong si lo, mimawl mimawl pawl tuahmi rian a si. Zeiseh lungsau khi zuam cio hna seh, nupi pasal karlak zawn timi ka chim ka van duh. Tutan US ah i theithiam lo ruang le i hmuthiam lo ruang i an nuva in an that i an ruak in innchung an char hna timi thawngpang theih tikah ngaih a chia hringhran. Miphun dang nih kan nin sawng ai la. Kawlram miphun nih an ram a chia, an ram hmanh ah um ngam lo i an ram hmanh ah ei awk tirawl ṭha ṭhial ngei lo i US ram an ra phan. US ram an phan i khua an sa. US mipi kut US cozah tangah rian an ṭuan. An pawcawm ding ah tangka an kawl asinain kan ram ah kan umter hna hlei ah amah le amah an daw lo, an that an nong ti phun in khan ramdang mi nih a kan ruah lai caah hi bantuk in cu midang chungkhar ah cu um ve hlah seh timi kha tuzang le Chinland Information nih chim ka van duhmi a si. Pat ahcun kan ram ca hna pat ding si tu lio ahcun thil dangdang hna va pa le molh tuk kha cu minung kan tling lo timi kha chimchih ka van duh i zei si poah tutan thil thawngpang kan them cang ngei a chia hringhran timi hlei chim awk um lo. Ram thumnak ummi kan si ah ram hnihnak ummi kan si ah ram khatnak ummi Chin mipi nih cun mah bantuk thawngpang kan theihmi cu i cawm ve lo hrimhrim kha i zuam hna usih. I thahnawnnak tete hna cu Bible he zong a kalmi si minung sinak zong i mah bantuk thil a tuahmi cu a tlamtling lomi le mihrut minung ah khin an an chuak ko i zei si poah a dang nih cu cawn ve hna hlah usih timi kha ka bia ka dongter. Atutan hi bantukin thil a tuahmi hna chungkhar tantakmi an ngaihchiatnak hrawmpi hna usih timi kha van chap van chim van chim chap ka duh i ka van chap. Alright, asiahcun Falam peng dirhmun kha ka van zoh hna lai. Falam peng he SS ralhrang thazaang he voi thum hrawng a rak i chap cang i ralkap thazaang he a tlawm bik zahnih a cunglei khi an si i voi thum a rak i chap a voi khatnak ah zariat hrawng an si rua ka ti. Le van i chap ṭhan i tu ah 2000 fai an si cang. Le nai Kalay a rak kai tharmi pawl kha Chinland ralkap hna nih an ra baw hna i bom an tar i Tange nih valung lei ah hmai a ra nawrmi Falam peng ah lu ai timmi le Khuangli ti pawl ah hmunhma lak ai tim Falam khuachung ah lu ai tim le Khuangli ti pawl hrawnghrang Suarbung airport airport hna lu ai timi SAC ralhrang pawl Tange ra chuak tharmi kha CDFC nih bom an tar hnawh hna i The Chin Information nih an tar lio ka theih. Le zeiti ah dah puan ho te hna la ka te ka hngak ko keimah zong nih le nizan ah thawngpang kan theihmi cu SAC ralhrang nih CDFC in bom tarmi an pa i an lam ti thawng kan theih video zong nan hmu ko kha. A khu zong a chuak dih an man dih lai tiah ka ruah i ralhrang kha zeizah ko dah an thi timi cu ka fiang lo a thimi cu an tam lai. Hliam tam hliam tuar kha cu an um lai ka zum lo ruang cu ralhrang umnak bak a pua caah khan a langmi ralhrang pawl cu meikhu a dih a khumi a dih hnu ah pakhat hmanh an cawl ti lo an thi dih ti caah fiang an pum tu kha a choi a man dih la ma choi dih la timi ka hngal lo le Falam peng hi kan tei ngai ko nizan tini zong SS ralhrang tam tuk an thi ṭhan timi kha chim ka van duh i zei si poah ah a lungdong ding kan si lo Falam peng SS ralhrang biatak tein thazaang van i chap i Chinram he mah nih control dih le lak dih ṭhan kha an i tim. Cu hlan ah sung ciami Chinram ah Falam siseh, Hualngoram siseh, Ṭio lei Hualngoram siseh, hmun dang ka dang chut ṭhan le lak ṭhan ti kha kan timh. Asinain Chin ralkap hna nih an duh ve lo caah nunnak tham bak i atu tiang an kham hna i thla nga chung an kham cang hna i nazi pakhat chungah Surbawng Airport Falam khua chung Falam peng tampi ah an lu khawh dingmi kha jet fighter le Wetrual he drone he ti ralhrang thazaang in hmai an nawr ko nain Chinland Chinland ralkap nih an kham hna i atu tiang kham kho ko hna. A tang rihmi zeidah kan lawh lai timi cu ka thei lo. Tu tiang ahcun sampar pakhat sampar can hman khi CC Chinland cozah ralkap hmai hnu an sau lo. Sac ralhrang umnak hmunhma tu khin nikhat hnu nikhat an det i an lak. Sac ralhrang umnak hmunhma tu khi Chinland ralkap le sac ralhrang tu nih an cu timi kha van chim ka duh i Falam peng kahdohnak hin pehzulh ah fak peng kalpi peng a si ko. Mipi cunglei ah ka van langhter cang bantuk in pehzulh i nan kut ra sam ko u. Na ram ca si, na miphun ca si, teinak na hmu si le nangmah kha na hlawk ko lai. Sungnak na hmu si le nangmah kha na sung ko lai. Cucaah chawva na thawhmi hi nanmah ca zong ah si, nan ram ca zong ah si, na miphun ca zong ah si. Na innpa va daw a ti bantukin Baibal nih khattale van chim ahcun Chinram chung ummi na innpa pawl, na khua minung lila, na ram minung lila kha dawt dingah Pathian an fial bantuk i nang nih na dawt khawh ve hna cu thlacamnak in chaw le va in seh. Cheukhat nih raltuknak in hriam an tlaih lai. Nang nih na ti khomi in chaw le va in seh a dangdang i na ram ca le na miphun caah na dir lai i na innpa dawt kha a si. Cucaah pehzul in kan ram le kan miphun caah chaw le va thaw ko hna usih law kan kut sam ko hna usih. Teinak kan hmuh tikah a theipar kan zun cio te hna lai timi in khan ka bia ka dongter. Alright, a si ahcun a dang ka lut ṭhan hna lai. Sac ralkap nih tualchung mi panga PDF uniform an hrukter hna i an tha hna. An ruak an hlon hna timi thawngpang chia kan theih. Le ralhrang an sual dan hi cu a mak ve hrimhrim. Hi vialte hi a tlau khawhnak ding ah cu kan tei hrimhrim hau ti. Alright, a si ahcun tanglei kan zoh tu hna lai. Mandalay ramṭhen Kyopadong peng Inpiying khuami panga cu sac ralkap nih an tlaih hna i PDF uniform an hrukter hna hnu ah an thah hna. Sac ralkap nih an thahmi hna tualchung mi panga cu khualeng ah an ruak an hlon, an hlon hna kong Nyo U pengkomh Phakapha i inn ṭuanvo ngeitu le tualchung mi nih nihin March 25 ah fehter in an chim. March 28 ah khan Inpiying khua cu rallam sialmi sac ralkap thazaang 70 hrawng nih hriamngan le hriamhme duh paoh in an kah i an luh hnawh lio ah ralrial ding in zaam ai timmi Daw San Khing kum 40, Ko Me Ki, Ko Ne Aung, Ko Ze Myo Aung le Ko Thu Ral Ko Thu Ra Weng tiin an dihlak fawn tualchung mi panga tlaih an tlaih hna tiah theih a si. Sac ralkap nih an tlaihmi hna tualchung mi panga cu PDF uniform an hrukter hna i an hrem hna hnu ah khuapawng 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 hmun pakhat ah tuksaphur in an thah hna. Sac ralkap nih atu bantukin an thahmi hna tualchung mi panga ruak cu ramlak ah an hlawn hna i nizan March 24 ah khan tualchung mi nih kan hmuh hna hi a si, tiah Nong U pengkomh Phakapha in ṭuanvo ngeitu le tualchung mi nih cun an chim. Cu pinah atu i rallam sialmi sac ralkap pawl nih nih cun March 18 ni ṭhiam ah khan Kongsu khuami pahnih zong an tlaih hna i an kalpi hna. Kongsu khuami hna phone lung 60 leng zong hramhram in an chuh hna i an tlaihmi hna tualchung pahnih tualchung mi pahnih cu tangka khe 20,000 in an tlanhter ṭhan hna tiah tualchung mi nih an chim. Cu bantuk ṭhiam in March ni ruk zong ah khan Kawlphidawn peng Kanphiah khua cu sac ralkap nih an luhhnawh i tarnu pathum pathum meikangh in an thah hna. March nili zongah Sanguh khua an luhhnawh i tualchung mi pathum an tlaih hna. Cu chungah minung minung pahnih cu March ni ruk zanlei sang ah khan Khabe ko khua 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 pawng ah an thah hna i mei in an ruak an khangh hna tiah Kitit Media Kitit Media sinin thawng theih a si. Le ka zawn zeidah chim ka van duh ti ka langhter ka duh ti ahcun hin tluk in mei a kan khangh cuahmah mi sualnak ngei lomi mipi a kan that cuahmah mi ralhrang he hin dawh i rem ko usih. Ralhrang nih kan uk ko hna seh tiin awlzam tein kan chim cu. Atu hmanh hin tluk i a kan thah, a kan khangh, mei a kan khangh, a kan nawn ahcun hmailei amah nih kan uk hna seh ca duh paoh a kan tlaihhrem la, duh paoh a kan tuah tam la, an duh le kan beng la, an duh le kan chuih la. A ruang cu hlan uknak le atutan ram ralhrang nih kan uk ṭhan sual lai uknak ca ai dang lai. Zei ruang dah a dang lai? Sac ralhrang tam tuk mipi ralkap nih an tha cang hna. Hmanne an ngei dih cang, an hliam dih cang hna. An hliam dih cang hna, hmanne an ngei dih cang caah ralhrang nih hin khi dawt ngai phu ning khin a kan zoh lai ti ruat hlah u. Mipi ralkap nakin ralhrang uknak a ṭha deuh la ti ruat hlah u. Mei maw kan khang lan duhduh ah kan tuah lai, kan biaknak kan hrawh piak lai, kan hall ah kan hrawh piak dih lai. Chuak ngam lo, uk ngam lo in tangka ngei deuhmi kha ralhrang nih an kawm hna lai. Sifak santlai lo nangmah keimah bantuk tam deuh hin cu ralhrang nih an dup ah kan hman lai. Le sac ralhrang he remdaihnak ser i umṭinak cu Chin mipi nih ruah ngam ding kan si lo. Chinmi kan ruahnak cu tuchun ca lawng kan ruah. Tuchun kan him i thaizing kan him ah a za timi lawng in khua kan ruat. Thaizing kip le zeidah cang kho timi kan ruat ti lo. Kan van i rem tahchun van um ti un si law ralhrang nih khi kan uk ṭhan hna si law tlangcung hriamtlai nih hriamtlai hriam hi chia hna si law thlakhat hnih hrawng cu a kan dawt ngai la. Thlakhat hnih hrawng a kan daw ngai la thla thum li hnu in cun duhpoah kan tuah tam cang lai. Atu ah an duh le mipi an tlaih hna. Tangka an ngeih lo tikah an tlaih hna i tlanhnak ah an tlanter hna cu mu. An duh le mei an khangh hna. An duh le an thah hna i lampawng an ruak an chia ko hna cu. Hi bantuk thinlung a ngeimi tlang ralhrang he khin dawh remdaihnak search Chin mipi nih kan hei duh ko cu mu. Zeitluk dah fah? Atu ah tuak rih usih. A hlan lio ah kan unau kan timi ti Mizo kan ti ko la cu kum 20 kum 20 kum 20 leng Kala an ra do i an tai lo. I withdraw an kal i Kala nih an uk hna. An ra do hna lio ah tlaihhremnak le i thahnawnnak tam tuk a ra um. A rak ummi thil kha tu ah a dih maw ti cu dih hlah. Kannih nih kan hmumi le kan theihmi a tlawm tuk rih. Nifatin kala, kala pa nih cucu a tlaihhrem hna cucu thil tampi kan theihmi a um. Thawngpang tete maw? Le chim ka duhmi cu an chiatnak ka chim duh si loin hmane a ngei cangmi, kan hliam cangmi, aw a kan nek cangmi minung kha cu a kan nek lio te kan ṭhuat ve hna lo i kan ti ve hna lo ahcun hmailei ah a kan nek thai la. Dai te kan um piak peng hna ahcun sal bantuk ah kan tuah la. A hak mi sinah a caan ah hak ve hau. Bible nih ai lawm mi sinah vai lawm ve, ngaihchia mi sinah na ngaih va chia ve timi zawn ah khin ramdaihnak a kalpi mi si lo. Pathian nih a kan sermi minung cio kan si. Minung he sawsawh a nek ngam a nek ngam dingmi kan si lo. Pathian nih a muisam keng ah kan sermi cio kan si le chim duhmi cu atu ralhrang nih hin tlua kan uk lio i a ṭha te ko lai, ṭha te ko lai ti peng i dai tein kan um i aw hmailei mah nih kan uk zong ah puai lo i ukter peng kha duh ding si lo. Pathian nih midang nih uk ding ah kan ser lo. Kanmah sang kan tlai lo tuk ruang midang cheukhat ah kan ukmi si. The Chinland Information ah hung uk hmang ka duh lo ka cu. Mah pawcawmnak te mah te nan ṭuan cio ding kan dam ahcun kan biak dingmi le ṭih ding cu Pathian lawng a si. Zeiruang dah Pathian cu kan ṭih lai? A kan sertu si lawng ah a si. Kan nunnak kut ah a kan that kho, a kan nunter kho, duh poah kan tuah kho. Kan kanmah nak thil a ti khomi cu Pathian lawng si. Vawlei ah ṭih dingmi na um lo. Le ka chim duhmi cu vawlei cung kan nun chungah kanmah tein rai kan ngeih khawhnak dingah le kanmah tein kan nun kan duh poah in kan hman khawhnak dingah cun lam kan sial a hau. Kan ral hin kan tei a hau. Atu ah thawngpang ka relmi kha nan thei ko. An duh le an tlaihhrem hna, an duh le an tha hna. Ti an duh le tangka an tlenter hna. Kha si. Rai kan ngei dih. Covo kan ngei dih. Ai khat in Pathian a kan sermi ka si. Le vawleicung kan nun chungah ralhrang an sia zei bantuk minung an sia aa khi i nekter tuk ding le veizak te la an tang i um tuk zong khi a herhnak um lo ka thei ka thei. Khi a zatawk ah um minung tim cu i upat ding i respect ding. Asinain kan respect le kan um kan upat mi hna minung nih neknak ka hman ahcun a kan nek kho lonak ding ca lam thil tuah ve hau cu. Le kan ral he kan remdaihnak kan ser lai bai ti hlah. Sal la kan tang lai Chin mipi kan ruahning bantuk thil a kal ti la lo. Hmai atu tan kan dothlennak hin kan tei lo ahcun hmailei ah kan tuah ṭhan la ti tikah a um ti lo. Caan um ti lo. Atu hi atu in caan ṭha kan ngei. Chinram huap in Kawlrampi dothlennak kan tuah le kum nga dothlennak kan tuah cang kan ti kum nga si lo. Kum nga chungah kum hnih cu kan i sersiam. Kum hnih hi biatak tein ralhrang kan doh. Vawleicung dothlennak a tuahmi ram vialte va zoh hmanh u. Kawlram tlangcung hriamtlai tluk i a ṭhawngmi le a cakmi hriamtlai phu nan hmu hna lo. Kan Kawlram chung i tlangcung hriamtlai phu hi an ṭhawng bak, an cak bak. Kum hnih cu kum thong nih le kum 20 le kum khat ah Myo Aung Hla nih ana tin ana tin bak in CDF vialte training an kai ta. Meithal na dap, uniform ka den a dang an hermi an dap a kum men rau. Ti kum thong le kum 20 le kum hnih hnu cu lawng si lo meithal an ngei rih lo. Lai meithal an tlaih. An hnu ah kum thong le kum 20 le kum hnih hnu in biatak deuh in AKMA ti drone te hna kan van ngei i tlawmpal kan van ṭhawng deuh. Biatak tein Chin hriamtlai an ṭhawn le hriam dothlennak biatak tein an kalpi cu kum thong hnih le kum 20 le kum thum hnu lawng i si. Kum thong le kum 20 le kum thum, kum li, kum nga, kum thum, kum thum fight ti kum thum kum hnih le kum hnih le zeimaw lawng pe biatak tein Chin mipi nih dothlennak kan tuah ko cu Chin ram chungah Hakha le Tidim lawng tang Thantlang le Hakha ca tlai hi tluk a ṭhawngmi kan Chin ralkap hi an lungdong ter ding kan si lo. Kanmah tu nih zeitindah kan bek up lai i atu i kan theimi thawngpang tlaihkhihnak vialte a tlau khawhnak ding ah le kan ral nih a kan thah a kan nawn mi vialte a tlau khawhnak nak le tlaihhremnak thawngpang vialte a tlau khawhnak ding ah cun kan ral hi kan do hrimhrim hau. Kan tei lai kan ti caah kan do lai. Ralkap lawng tei awk ṭha ti lo. Pathian cu pakhatnak si. Mipi nih ralkap nan dirkamh a hau. Ralkap zong nih mipi lungthin tawn ding in thil kan tuah ve a hau. Kan kalpi mi thil ah kha serious tuk in kalpi lo i a zatok tein khi zohzia thiam kan hau. Atu ah Chinland Council pi nih bia chim ko ning law piat teng ka chim lai li chim fawn lo. Chinland Council pi nih statement a chuah. An statement chuahmi an nawl chuahmi ai dang. A hram a thawk ah kum 16 in kum 30 an ti. Kum 30 le zeimaw an ti. An hnu ah kum 18 in kum 30 an ti. Kum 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 khua kong hmanh ah ṭha tein statement um ti lo, cathanh um ti lo. Online chuah mipi kan a van au a van vaivuan tuk hnu ah pakhat hnu pakhat in phisin si. Le chim duhmi cu dothlennak kan tuah tikah mipi lei lawng si loin hriamtlai hruaitu cozah kan cozah zong nih hin thil hi dawcang tein rak kan kalpi piak ung law dawdang tein thil hi rak kan kalpi peng u. Soisel awk um lo ling le dodal ding um lo ding. Ti tuah nan timi cu ṭha tein meeting na kan tuah piak hnu ah na kan ceih piak hnu ah mipi sinah thannak rak kan tuah piak ṭha te official in. Mino tlaihkhihnak kong he pehtlai in hmunkip ah an kal. Khuanu khuapa a van zai bak i online chuak thawngpang a van leng. A van leng hnu ah pei statement an chuahmi cathanh an chuahmi zong online chuak zei pipa a lang lo cu. Mipi nih ka van au ka van khuangpi hna hnu ah ṭuanvo ngeitu spokesperson maw hruaitu cheukhat nih online chuak nan fianter cu atu tiang zong a ngaingai ti statement ngaingai a chuakmi le cathanh chuakmi ngai pakhat zong um lo cu. Zeidah the Chinland information na chim ka duh ti ahcun kan dothlennak kong he pehtlai in mipi lei zong an ba ve cang. Chaw le van siseh thlacamnak ah siseh a dangdang le an ba ve cang caah zeitindah kan mipi hi an lung kan ṭhawnter hna lai i kan mipi hi rian kan ṭuan khawh lai timi hi ralbawi le cozah lei zong nih ṭha tein khua kan tuaktan i kan kal a hau timi ka chimchih ka van duh. Hin kong he pehtlai in tuzan the Chinland Information live chung in sau deuh ka chim te lai. Hin tiang siseh law atutan ralhrang nih tlaihkhihnak le thahnawnnak le tangka minung thlennak ti pawl an tuahmi a tlau khawhnak ding cu kan ṭanṭi a hau timi kha atu nai kan relmi kong he a van langhter le chim ka duhmi a si. A dang ka lut hna lai sau ka bia. US dollar nuai 400 man Jet fighter paruk a ba in an cawkmi cu Russia nih sac ralkap sinah a kuat dih cang timi thawngpang kan theih. Ka ra chim tawn, nan thei tuah. The Chinland Information nih Min Aung Hlaing nih leiba tam tuk a ngei. Zei ban leiba ralkap lei siseh, hriamnam cawknak siseh, a dangdang Russia hei ti mu. Russia sinah leiba tam tuk a ra ngei timi The Chinland Information nih ka ra aupi cang. A tak ah tu nan hmuh. Jet fighter paruk man a ban thil lak te hna cu a fuimi thil si lo cu mu. Cozah pakhat pi si zongah Min Aung Hlaing ralkap thazaang a dar cang, hriamnam zong a dar cang. Mipi kan lung rual lawng kan tai lai. Kan lung rual ah kan tai bak lai kha si. Pathian nih a kan dirpi lai i. Le a tanglei thil sining kan zoh hna lai. US dollar nuai 400 man Su 30 SME Jet fighter paruk a bai i a cawkmi cu Russia nih Myanmar ram sac ralkap sinah a kuat dih cang kong Defense Express nih a thanh. A luancia March ni 12 ah vanlawng number 1901 le 1902 a benmi Russia serchuahmi Su-30 SMF SME jet fighter pahnih cu sac ralkap nih Air Force ah an khum cang i phungning tein ca hmannak ceremony zong an tuah. Cucu Myanmar le Russia nih kaphnih hnatlaknak minsen thut in US dollar nuai 40 man Su-30 SME jet fighter pro a ban i an cawkmi chungah a hnu bik a phanmi a si. US dollar nuai 400 man Su-30 SME jet fighter pro a ba in i cawk i cawk zuarnak kong he pehtlai in ram pahnih nih hnatlaknak minsen an rak thut hi a liamcia kum 2018 kum January thla ah khan a si i kum thong le kum kum thong kum riat kum riat chungah Russia nih Su-30 SMAE jet fighter pro atu bantukin a kut a kut hna hi a kuat hna hi a si tiah Defense Express nih a langhter. A liamcia kum kum in cazin ning ah Myanmar ram nih jet fighter 63 a ngei cang i cu chungah MI MiG 229 31 F721 le Taluk serchuahmi F7 11 zong aa tel tiah theih a si. Su-30 jet fighter pawl cu Russia nih Myanmar ram ah voithum in a kuat i a liamcia kum 2019 kum April thla ah khan a voikhatnak rak kuat ding a si ko nain kum 2022 kum March thla ah khan vanlawng number 1904 le 1905 a benmi tiin jet fighter pahnih a voikhat a rak kuat. A kuatmi pahnih cu kum 2022 kum June thla in sac ralkap nih an hman cang nain kum 2022 December thla ah khan Air Force ah an rak khum i caan hmannak zong an rak tuah. Cu hnu ah a voihnihnak an kuatmi vanlawng one number 1906 le 1907 a benmi Su-30 SME SME jet fighter pahnih zong kum 2023 kum December thla ah khan sac ralkap nih Air Force caah an rak khumh. A voi thumnak a hnu bik i a kuanmi Su-30 SME jet fighter pahnih hi vanlawng number 1901 le 1902 an benmi a si i a luancia kum 2024 kum December thla ah khan Russia nih Myanmar ram ah a kuat cang ko nain kum khat le cheu deng a rauh hnu kum 2026 March ni 12 lawng ah sac ralkap nih Air Force ah an khum i pum nih phungning tein caan hmannak ceremony an tuah hi a si. Le mah Su Su 10 1901 le 1902 he nai ah Min Aung Hlaing media Kawl media cheukhat nih an langhter ning ahcun Min Aung Hlaing nih Russia sinah jet fighter a thar a cawk tiin online chuan van langhter. Le mah kong he pehtlai cheukhat nih a thar si lo cu hlan ah rak kuat ciami si tiin an langhter i mi cheukhat zong nih a thar si maw nang ka ti i keimah le ka min cu a mission ka theih ning cu a thar si lo ti ka leh ve hna. Le chim ka duhmi cu atutan jet fighter le veipuak kuatmi hi a thar si lo i cu hlan te rak kuatmi si. Le atu a ba nih a ba i a cawkmi a si i Me Aung Hlaing nih a kan buai sac ralhrang a kan buaiter ngai ti la. Zei ruang dah kan buaiter ti la ti ahcun hmailei ah rualopi va tai si law hi a leiba pawl he hun dah champiak ti la timi hna tuah awk ca a van um ngaingai i ruah awk ca um ngaingai. La zei poah si poah cu zeitidah thil a kal ning te hei kal te ko lai i kha ca ka van langhter duhmi si lo i zeidah van langhter ka duhmi a si ti ahcun atutan Me Aung Hlaing nih mah jet fighter pawl a cahmi hi mipi thanak si. Mipi ralkap le mipi thahnak le mipi inn le lo le khua hrawhnak a si. Le hi vialte hi hi bantuk jet fighter pawl cu kan ralkap he cun nifatin an tong ko. Le chim ka van duhmi le langhter ka duhmi cu hi bantuk Myo Hla nih a tuah kho ti lonak ding le mipi kan tha kan vei kho lonak ding cu kan lung a rual hau ko. Kan lung a rual cu kan tei ko lai. Atu zong nan thei ko he a ba bak in do jet fighter pathum eh pahnih a ba in Russia sin ah lak ko cu le amah hmanh tangka ngei hua ti lo ralkap thazaang ngei ti lo cunglei hriamtlai hriam hriamnam zong ngei ti lo le kan lawh rual cu kan tei ko lai tlangcung hriamtlai le mipi kan lawh rual cu kan tei ko lai kan ca tu le biapi cem cu lungrual kha si kan ram sersiamnak ding ca kan lung a rual ahcun kan tei lai kan lung a rual lo ahcun kan tei lai lo lungrual ti tikah mipi le ralkap lawng si lo kan ralkap hna zong nan mal nan mal nan lung a rual hau CBA CCA timi lulak kha um ti lo in zeitin dah dothlennak hi zei ruang dah dothlennak kan tuah zeicah dah hriam kan tlaih timi ruat bu tein ral kan tuk in kan kal i kan mipi le kan ram ca si lo maw tiin lungrual tein ral kan tuk ahcun kan tai ko lai. Kan Chinram ah hmun hnih lawng tang cang. Hakha le Thantlang ah peh Tidim lawng tang. Tidim peng kan tei le bang cu Tidim peng kan tei ahcun Falam peng kan tei ahcun Tidim an pe lai ka zumh. An ṭhuat lai. Hakha an phawm lai di ko. That's it. Le kan lung a rual hau timi kha van chim chih ka duh. Kan lung a rual kan tai ko lai. A dang kan kal hna lai. Chong U peng kahdohnak ah sac ralkap pakua an thi timi thawngpang thar kan theih. Thei nuam ngai ti. A kuttang palek pakhat an tlaih. Pakua an tha hna i pakhat an tlaih. Le thil sin i a van sau pa cu ca a rannak kan kal lai i Sihin ramṭhen chung U peng chungah rallam a sial i tualchung mi hna inn le lo inn lo pawl a khangtu sac ralkap pawl le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna karlak ah kahdohnak a fak i sac ralkap pakua an thi kong le sac ralkap kuttang palek pakhat an tlaih kong Burma Liberation Democratic Front BLADF nih nihin March 24 an thanh. Nizan thanhmi tuzan lei lawng ka langhter. March ni 20 zinglei suimilam 7 hrawng ah khan Chong U khuapi i Kimawthu Phisawṭhi khua ah eidin tirawl pawl chan dingin a kalmi sac ralkap thazaang 200 hrawng cu Burma Liberation Democratic Front BLDF hruainak in Chong U peng Phakapha le ṭangṭi phu hna nih an rak bawh hna i bomb puahhnawh in an kah hna tiah theih a si. Cun hnuah March 22 zinglei suimilam 11 hrawng ah khan rallam sialmi sac ralkap pawl nih cun Chong U peng Siamtu khua tualchung mi hna thil mansung pawl zong an firpiak hna i innlo pawl an khanghpiak hna lio ah Burma Liberation Democratic Front hruainak in Chong U peng Phakapha le ṭangṭi phu hna nih luhhnawh luhhnawh in an kah ṭhan hna tiah Burma Liberation Democratic Front nih an langhter. Voihnih tiang kamhnin karlak kahdohnak cu sac ralkap lei in minung pakua an thi i sac ralkap kuttang palek pakhat zong kan tlaih khawh. Kahdohnak caan chung ah hin ṭangṭi phu lei in ralkap pahnih hliamhma fak lo an tuar ve tiah Burma Liberation Democratic Front nih an thanhmi ah langhter chih. Lai kha thawngpang kan theih. Ralhrang nifatin an thi ko. Tlaih an si, hliam an si. Kan lawng rual cu kan tai lai timi kha van chim chih ka duhmi a si. Ka kha cu comment ka van tuah. A donghnak PDF Zoland in nihin ah Laitui khua ah minung 12 an tlaih ve. Nizan an tlaihmi si. An tlaihmi hna min ka van langhter phat lai i pakhatnak ah Dal Muan Khai, Cin Thup Tuang, Cin Kham Mawng, Cin Kham Mung, Tuan Muang, Kong Ki Thang, Dal Kam Piang, Paw Siang Muang, Lian Khom Khup, Lian Kham Mawi, Thang Sawm Lian, Cian Suan Tuang, Ngun Siang Tuang hna an si. Le PDF Zoland nih mino 12 an tlaih hna, zeiraw an tlaih hna ralkap caah. CB hmunhma zongah mipi ralkap nih mipi ralkap ṭuan dingah tlaih tlaih thluahmah an si. CC hmunram zongah tlaih thluahmah an si. SAC ralhrang uknak hmunhma zongah tlaih thluahmah an si. Tlaih lawngte si. Le option kan ngei, choice kan ngei. Mipi ralkap ah maw kan luh lai? SAC ralhrang ah timi lawng duhthimnak kan The Chinland Information hi tuah khomi ka ngei lo, chim khomi ka ngei lo. Kan kan Chin ralkap hna nih a herh cang. Chin mipi le Chin ram nih a herh cang an ti. Ralkap thazaang ṭhawnter an timi an tlaih an tlaih thluahmah mi hna si caah hi an tlaihmi hna kong he pehtlai in The Chinland Information nih chim khomi ka ngei lo e. Mipi nih tuah khomi belte cu kan ngei. Cucu zeidah a si tiah cun mino nih tuah khomi belte kan ngei. Cucu zeidah a si tiah cun sac ralhrang ca maw hriam na tlai lai? Mino Chinram ca dah na tlai lai timi kha keimah le kam ka bia halnak cu a si. Lut hrihrim awk, lut hlah awk kan ti hna lo. Hriamtlai hrimhrim awk, tlai hlah kan ti hna lo. Nanmah duhthimnak si. Ram ka daw ko, miphun ka dawt ko, ka ram hin keimah nih ka sersiam a hau timi Peter a ṭhangtu ar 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 voi thum a khuan bak in Peter Peter Jesuh zawtu ai ṭhang bantuk in na thinlung aa ṭhangnak a tlun ve ahcun na ram ca hriam tlai kho. Asinain kei cu ralhrang nih ralhrang sinah ṭuan ko ning tiah cun nangmah nawl si. Zeiruang dah ralhrang sinah ṭuan ko ning timi bia ka van chim tiah cun sac ralhrang zong nih hmunkip tlaihkhihnak an tuah. Amah control area an tlaih thluahmah hna. Rangoon zong a him lo, Mandalay zong a him lo, Myitkyina, Mawlamyine ti a him lo. Hakha zong an nizaan ah pathum an tlaih hna nan thei ko. Hakha khuachung minung pathum an tlaih hna. Cun hmundang ka zong an tlaih thluahmah ko hna. Sac ralhrang nih an tlaih hna bel ah khuanu khuapa nu le pa kan hawl ngam lo, kan ka kan cip. Chim awk kan thei lo. CNA CDF nih khua pakhat ah pakhat hniam van tlai hna cang ka in cun tha kan tim hna. Le kha zong ka chimnak nawl zong ka ngei lo nain nanmah duhthimnak si ko caah a tang rihmi zongah atu Zoland nan tlaih hna bantuk Chinram chungah CC control area ah tlaih thlum an si te lai i CB control area zong tlaih thlum an si lai. Cun SAC ralhrang control area zong ralhrang nan tlaih thlum an lai timi kha van chim si ka duhmi a si. Alright, tuzaan le kan ruah khomi cu hin vialte selaw thazaang tu ah thawngpang thar ṭhan khawh kan zuam te lai. Aviar God bless you all. Atu tiang ka YouTube channel thazaang ka petu na dihlak cungah kai lawm.